ong·kha, anga changgittamnade nie dongaha. Ge sera bera na·a comment ka·dakna nanga. Krakcha·na uija an·tangni krek dakro mesokgipa siltek jat rigong ro·emingna bini photo ka·dakgipa name chadengnan changjaenga. Bini niksogenchimode, na·a nang·ni segipana name ja·gen on·bo, bini rigongde ro·aha. Mande ska gita dake bide chadenge post ka·na changja. Banggalangni longgiko ganakon, uandaken rigong ro·akon. Name dake mande ska gita dake sronge photo ka·nade, post ka·nade bide changjakon. Ja·pingo ichi ichi rigong jot. Nang·ko anga changgittamnade nie dongaha. Ge sera bera na·a comment ka·dakna nanga. Krakcha·na uija an·tangni krek dakro mesokgipa siltek jat rigong ro·emingna bini photo ka·dakgipa name chadengnan changjaenga. Bini video-ko niksogenchimode, na·a nang·ni segipana name ja·gen on·bo, bini rigongde ro·aha. Mande ska gita dake bide chadenge post ka·na changja. Banggalangni longgiko ganakon, uandaken rigong ro·akon. Name dake mande ska gita dake sronge photo ka·nade, post ka·nade bide changjakon. Ja·pingo ichi ichi rigong jot. Burbok. Burbok na sila. Kantiko mitela, aro na·simang video-ko namnikenchim ong·ode, like aro share aro subscribe ka·na gita gualpanabe.